ta lööb sul maha ilma söömepiinadeta, need ei mõtleb sulle. Vaata, kuidas ta hoiab kätt, nad kuidas tõmbleb, vaata. On jää. Näed, vaata, nägu ja kuidas see... Näed, ta midagi otsib seal taskust ja leia on, tead. Jää. Ja see on täitsa väärastunud ja vaata, kuidas ta... Jää, on täitsa väärastunud. Musi, võta palun minu kott. See fotoka kott, mul on seal taga varakud. Kas sa kuulsid? Aitab sulle küll, tuleb lööb jalaga vasta autot. Ta ei näe essugi, ta ei vaatagi siia poole. Ja täitsa vaata, mis pitsama personaas. See on vaeglas tulnud kuskil.